Kiara. Kiarinka. Kiara, ty si taká krásna. Hop. Kukuk, princezna. Hrá sa s boxerskou rukavičkou, hop. Moja krásna. Berčík mravčí zavretý v druhej izbe. No, by ťa pokusal. Natáčaš? Jaká je krásná. Ty malá buchta. Jaček. Buchtička. Sa mi to tu nerob. Čo ti to Evka robí? No poď. Nerob jej. No poď. No poďme. Nočík. Ty môj tučko krásny. Pustunka si. Dobre ťa krmili. Tí bývalí páni tvoji. Gazdovia. Gajtek. Pozor. Ty gazdovka. No? Gazdovka. A ty čo mi chceš telefon ukradnúť? Kiarinka. Pozuje? No kde ideš? Poď sem. Na. A už si tam zalezená. Že ani nevidno. Nechaj, netreba. Stačilo.